a mae 'di cychwyn defnyddio cerddoriaeth i'w helpu. Bydd 90% ohono fe'n steps. Mae holl ymdrechion Leon yn dechrau dangos wrth ddylunyn dyn at gynllun ffitrwydd rei. Dim cramps! Dim cramps! Oh my gosh! Ac mae swper y cynllun heno yn plesio hefyd. Bydd ni'n gael sausages. Yes! Mae Leon yn llwyddo i arwain yn ei waith. Let's do this. Ac yn treulio'i awr ginio yn helpu codi lefel ffitrwydd adran iau Ysgol Llanhari, lle mae swyddfa fo. Oh my gosh, chi'n gloi! Oh my gosh! Mi'n teimlo'n rili flinedig, ond mi'n teimlo mor proud ohonyn nhw. Cwp plant bach ysgol gynradd yn redeg milltir. Da iawn ti. Nes i cadw nôl ychydig i helpu'r rai falle oedd yn stryglo ychydig oherwydd fel rôl arweinydd, o'n i yna i annog nhw, a hefyd pan o'n i yn yr ysgol, fi oedd wastad yn y plentyn yn y cefn oherwydd o'n i ddim yn gloi, digon gloi. Felly o'n i'n meddwl, na stico dy reina a annog nhw. Come on, merched, come on! Nes i rili mwynhau hwnna, a jyst i weld yr egni nhw ar y diwedd, a o'n nhw just like mor llawn bywyd, a dyna beth mae'n arbed corff yn neud, felly oedd yn bleser i fod yn rhan ohon hwn, a nid dyma'r tro olaf dwi'n neud e. Mae fe'n rhywbeth allai neud mwyn symud mwy yn ystod dynodau swyddfa nawr, felly, ie, oedd yn ffantastig. O, da iawn chi. Felly, a fydd mwy o gymredwyo ar ôl i Leon gamu ar y glorian wythnos yma. Leon, best of Nadal wedi croesi? O, ie. Come on te, ar y glorian yna, please. Wythnos diwetha, oedd y tîm pwyso 20 stôn, a dy darged di oedd i golli 3 pwys. Wythnos yma, Leon, mi yw tîm pwyso 19 stôn a 10 pwys. Ti di colli 4 pwys. Lle ti di cyrraedd y darged? Ffantastig. Da iawn! Ffantastig. Tasg i ti wythnos yma. Fi eisiau feddwl am rhywbeth bach, gwahanol, hwyliog, allu di wneud gyda dy fam a dy frawd, ac i ti drefnu hwnna.